Zaum no kuv yuav hais ib zaj dab neeg puag thaum ntuj txawm teb raug rau tej me tub me nyuam mloog nawb. Tug thaum ub, lub ntuj txawm teb raug, lub ntiaj teb tib neeg los nyob ua neeg rau ntiaj teb, ces txawm muaj huab tais zaj, mas tus huab tais zaj nyob qaum teb mas hu ua Thoj Lis nawb. Tus huab tais zaj nyob qab teb mas hu ua Thoj Kub. Ces huab tais Thoj Kub thiab Thoj Lis nkawd mas ua yeeb ncuab, sib txeeb lub ntiaj teb sib ntaus sib tua, ces Thoj Kub swb Thoj Lis ces Thoj Kub mus nyob rau qab teb, ces Thoj Lis nyob rau qaum teb. Ces huab tais Thoj Lis os yug tau cuaj leej tub yog zaj tag nrho. Huab tais Thoj Lis os yug tau xya leej ntxhais yog zaj, tus thib xya ces yog neeg, ces tus ntxhais ntxawm yog neeg. Ces huab tais Thoj Lis txawm xav hais tias, ua cas kuv yog zaj es kuv yog ib tug tsiaj nruab deg yog zaj es kuv yug me tub me nyuam cuaj leej tub yog zaj, xya leej ntxhais, rau tus yog zaj, cas tus ntxhais ntxawm ho yog neeg? Yog ua li cas? Ces huab tais Thoj Lis thiaj xav xav, ces huab tais Thoj Lis thiaj li mus nug saub, mus rho ntawv tsuam kab tob lawm saum saub seb ua cas kuv yog zaj, poj niam deev neeg los yog ua li cas kuv yug tau cuaj leej tub xya leej ntxhais, ntxhais ntxawm ho yog neeg. Ces huab tais Thoj Lis os thiaj mus rho ntawv tsuam kab tob rau qaum ntuj. Ces ua ciav tshwm rau ntawv tsuam kab tob hais tias, ntxhais ntxawm, huab tais Thoj Lis me ntxhais ntxawm yog nroo ntsuag poj niam, ntsuag ntiaj teb tsis muaj tib neeg hlub, ntsuag ntiaj teb ua lub neej txom txom nyem ntsuav nyob nruab zoov nruab tsuag, ntsuag tsis muaj leej los tu, ntsuag tu qab tu twv, niam thiab txiv ntsuag tuag tag, ces ntsuag mus nyob qhov zeb qhov tsua rau nruab deg xwb. Ces huab tais Thoj Lis mus rho ntawv tsuam kab tob ces ua ciav tshwm hais tias ntxhais ntxawm yog ntsuag poj niam. Ces huab tais Thoj Lis rov saum ntuj ntiaj teb los txog ntiaj teb ces huab tais Thoj Lis thiaj los hais rau poj niam me nyuam hais tias, Ab koj niam, ua cas wb yug tau cuaj leej tub xya leej ntxhais, kuv tsis xiab koj, kuv xav tias tsam yog koj mus deev neeg no. Kuv mus saib ntawv tsuam kab tob saum yawm saub, rho ntawv tsuam kab tob saib no ua ciav tshwm hais tias wb me ntxhais ntxawm no yog me ntsuag ntiaj teb, tu qab tu twv poj niam no. Yog li no no, ntshe yuav sawm tsis nyog, wb yuav tau ua ntawv mus rau ntsuag seb yog ntsuag tseem muaj ib tug tub ntsuag nom tu qab tu twv nyob lub ntiaj teb no, yog ntsuag poj niam no kom ntsuag tuaj ntshe yuav tau muab ntxhais ntxawm rau ntsuag, rau qhov tshwm kab tob tias yuav kom me ntxhais ntxawm mus yuav ntsuag lub neej thiaj zoo, mus ua neej thiaj zoo, mus yuav neeg thiaj zoo no. Ces huab tais Thoj Lis os thiaj li mus sau peb hnub peb hmos tau ib tsab ntawv, puv peb roob peb hav ces thiaj li muab tso nrog huab nrog cua tshoob mus seb nroo ntsuag nyob qhov twg ces nag xob nag cua nroo ntws puv ntiaj teb os, tom roob hauv hav os, pob tom liab vog ces me dej nag xob nag cua ces nroo ntws rau nram nruab deg ces pas xyoob qas ntoo toj pob me dej mas puv kwj nkaus kwj ha ces me xyoob me ntoo los lawm plaub sim du ces ua ciav me ntsuag mus nuv ntses nyob ntawm ntug dej os, dej loj loj ces ntsuag txawm mus nkaum rau hauv ib lub nyuag qab zeb nuv ntses. Ntshai ntshai dej os, me xyoob me ntoo los lawm sim du ces ntsuag mus nuv ntses ntsuag nkaum hauv lub nyuag qab zeb no, ua ciav nrov vwj ib daim ntawv poob nthav ntsuag xub ntiag. Ntsuag khaws nkaus tau daim ntawv qhuav qhawv, ntsuag muab thuav zoj saib no, ua ciav daim ntawv sau hais rau ntsuag hais tias, Txiv nraug ntsuag tu qab tu twv, koj nyob qhov twg? Kuv huab tais Thoj Lis nyob qaum teb. Huab tais zaj Thoj Lis nyob rau qaum teb, yug tau cuaj leej tub xya leej ntxhais. Cuaj leej tub yog zaj, xya leej ntxhais yog zaj, tag ntshe koj kuv me ntxhais nkauj ntxawm yog neeg. Kuv mus rho ntawv tsuam kab tob no yawm saub hais tias kuv me ntxhais ntxawm yog ntsuag poj niam no. Kuv sau daim ntawv no yog ntsuag nyob qab roob qab hav lub qab zeb qab cag twg, yog ntsuag txais tau kuv tsab ntawv no lawm no, kom ntsuag tuaj kuv yuav muab kuv me ntxhais ntxawm mus rau ntsuag ua poj niam mus tu ntsuag. Ces ua ciav ntsuag txais zoj tau tsab ntawv xwb, ces huab tais Thoj Kub nyob qab teb ces huab tais Thoj Kub twb hnov lus moo cua ces Huab tais Toj Kub nrov vwg taug dej nce toj tuaj mus lawm lauj. Huab tais Toj Kub os, tuaj mus txiav ntxawm tseem tab tom tuaj mus pub npua ces huab tais Toj Kub nrov rig mus muab kiag ntxawm tom tshav dab npua los mus, huab tais Thoj Kub tus tub hlob tseem mus de zaub nyuj txog tom kev. Huab tais Thoj Kub cia li ntes kiag huab tais Thoj Lis qaum teb tus tub hlob, ntes kiag nrog ntxawm los mus lauj. Ces ua ciav coj ntxawm nrog dej nag xob nag cua nroo ntws nrog dej sib npug nqis hav los lawm ces huab tais Thoj Lis thiaj li rov qab sau kiag tau ib tsab ntawv pov ntxiv hais tias kom hais rau tub ntsuag, kuv nyuam qhuav tshwm sim daim ntawv hais tias yog kuv ntxhais ntxawm yog ntsuag poj niam xwb. Huab tais Thoj Kub hnov, huab tais Thoj Kub cia li tuaj ntes kuv me ntxhais ntxawm mus ua poj niam lawm. Tseem ntes kuv ib tug me tub hlob yog zaj mus nrog ntxawm mus lawm, yuav muab kuv tus tub hlob no coj mus tua haus dej haus cawv koom dej koom cawv no. Huab tais Thoj Kub wb ua tsov ua rog sib muaj chaw ntsim siab ntsim ntsws. Yog ntsuag nyob qab zeb qab cag twg, yog ntsuag hnov lawm no, hais rau ntsuag kom ntsuag nrog dej sab si sib tw ntab sib tw nqig, caum kuv me ntxhais ntxawm lawm qab dej lawm huab tais Thoj Kub qhov dej qhov sau, es mus pab kom tau kuv me ntxhais ntxawm los ces kuv muab kuv me ntxhais ntxawm rau ntsuag ua poj niam. Ces ua ciav ntsuag cais tau tsab ntawv, ntsuag muab saib ua ciav sau ntawv hais li ntawd ces ntsuag xav xav ces ntsuag quaj quaj tas ces ntsuag txawm hais tias, Ab, tam tseeb, ua cas kuv twb txom nyem tag npaum li no, tsis muaj niam muaj txiv hlub, tsis muaj kwv muaj tij nyob qhov twg, ntsoov num xiab nuj txeeg kuv tuaj ua dab ua tsov luag tuaj mus me ntses liab tw ntses dawb tau tej qab zib qab ca xwb es ua cas ho tshwm sim ib daim ntawv li no hais tias yog huab tais Thoj Lis sau qaum ntuj tuaj hais tias ntxhais ntxawm yog kuv poj niam, es Thoj Kub txeeb lawm es yuav kom kuv raws qab no. Ab, puam chawj, ua ib zaug neeg nyob lam dhia rau hauv dej nrog dej sab siv ntab nrog dej sab siv huam, yog kuv txoj hmoo tiag no thov kom kuv pom ntxawm kom kuv txeeb tau ntxawm rov qab los. Ho yog hais tias tsis yog, yog luag dag kuv xwb no los cia kuv tuaj puam chawj txom nyem tag npaum li no. Ces dej tshoob kiag ib tsob faj khaum loj loj ntab yees los mus ces ntsuag tib yag khawm nkaus ib tug ceg faj khaum ces ntsuag dai tus faj khaum ntawd ces dej thiab ntsuag nrog dej sib tw ntab sib tw ya ces tshoob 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 ntsuag thiab tus faj khaum ntawd mus txog pob nram hiav txwv, qab ntug hiav txwv mus txog qhov dej sau ces dej nag nqhuab tag, me xyab me cav me tsawb me xyoob me ntoo mus khuam tag ua tsheej phiaj xwb, dej sau tag qhov tsaus dej qhuav tag, tsis pom dab tsi li. Ua ciav pom tib lub me qhov dej sau dub nciab dua pog hauv nruab hiav txwv lawm xwb. Ces ntsuag mus zaum caws vos ntawm qhov rooj, ntsuag tsis paub mus qhov twg lawm lauj. Ntsuag mus nyob rawv ntawm qhov rooj xav tias ua cas twb hais li ntawd ua cas tuaj txog dej nqhuab tas ho tsis pom dab tsi. Ces huab tais Thoj Lis os, tso huab tais Thoj Lis peb tug tub nrab raws qab tuaj mus thiab lauj, raws ntxawm thiab raws nws tus ob tub hlob qab tuaj mus. Ua ciav raws raws tuaj txog nram dej sau na pom ib tug me nyuam hneev taw Hmoob ua ntej lawm. Ces peb tug dab laug txawm hais tias, Ab, ob tug tij laug, ob tug kwv tij, cas dej loj dej tag npaum li no es tuaj txog dej nqhuab tag tsis pom dab tsi ho pom ib tug me hneev taw neeg ua ntej lawm es kuv txiv sau ntawv rau Yij Nroog Ntsuag ntshe tsis lam yog Yij Nroog Ntsuag ua peb ntej lawm pob. Ces cov me kwv tij sib tham sib tham ces, Ab, lam lawv qab seb taug tus hneev taw no mus seb yog neeg los yog dab. Ces ua ciav peb tug me dab laug zaj ntawd tuaj txog ntawm dej sau no, txiav ntsuag zaum caws vos tib tug tshee tshee ntawm qhov dej sau. Ces peb tug dab laug txawm hais tias, Ab, koj pom yog Yij Nroog Ntsuag? Ces Nroog Ntsuag tias, Kuv yog. Yog koj yog Yij Nroog Ntsuag no, hais rau koj hais tias koj puas tau txais tau kuv txiv tsab ntawv? Nroog Ntsuag tias, Kuv txais tau kawg. Yog li no zoo siab Yij Nroog Ntsuag, yog koj txais tau tsab ntawv lawm koj thiaj tuaj ua ntej lawm. Es peb tuaj txog qhov no lawm ces hais li no na, kuv txiv yug tau peb cuaj leeg tub yog zaj, xya leej ntxhais yog zaj, kuv peb ntxhais ntxawm yog hmoob yog neeg. Es kuv txiv mus rho ntawv tsuam kab tob qaum ntuj no hais tias Ntxawm yog koj poj niam no. Tab sis huab tais Thoj Kub thiab kuv txiv nkawd muaj caub muaj chim ces Thoj Kub tuaj txeeb Ntxawm los lawm, tuaj ntes peb tij laug hlob los mus koom dej koom cawv lawm, ces nkawd los mus nkag hauv lub qhov tsua no lawm na. Ces peb nyob qhov no zov seb puas tawm, yog tsis tawm no no ces peb mam khwv tswv yim seb peb yuav ua cas thiaj mus tso tau Muam Ntxawm thiab tij laug nkawd rov qab. Ces Nruag tias, Yog li ces nej yog huab tais Thoj Lis cov tub no ces kuv txais tau tsab ntawv ces kuv twb tuaj nyob qhov no tos tuaj txog qhov no lub ntiaj teb kawg tag, dej sau tag qhov sau es kuv tsis paub mus qhov twg, kuv nyob qhov no ces yog nej tuaj nej hais li no los ua li nej hais los ua li nej hais. Ces cov me yawm yij yawm dab pw ib hmos tag kis kaj ntug ces ua ciav txawm muaj ib rab tuam tshij nyob tom tw tsua thiab ib ce ris tsho tooj ris tsho hlau thiab ib rab ntaj nyob tom tw tsua. Ces peb tus dab laug zaj txawm hais tias, Yij nraug ntsuag, hnub no peb raws Muam Ntxawm qab thiab tij laug qab tuaj txog qhov no, hnub no tshwm sim los muaj rab tuam tshij no thiab rab ntaj kub no thiab muaj cev ris tsho tooj ris tsho hlau no. Ces ua li no na, peb plaub tug me kwv tij no, koj thiab peb peb tug kwv tij no peb sim seb twg twg zog loj. Yog leej twg zog loj tshaj plaws no ces cia leej twg nqis lub qhov tsua no mus tso kom tau Muam Ntxawm thiab dab laug, peb tus tij laug nkawd rov qab. Yog leej twg zog loj no ces leej twg mus na. Ces Nraug Ntsuag tias, Ua li los ua li dab laug, yog nej hais li los ua li los ua li, ua yog li peb yuav sim zog li cas? Ces peb tus dab laug zaj tias, Yij nraug ntsuag, peb sim tus ntoo loj loj tim roob, tus ntoo dawb paug tim roob tid ntag na, thiab peb sim phab pob tsuas daj rhuv tid ntag na, seb leej twg zog loj. Ces Nraug Ntsuag txawm tias, Ua li los mas cas dab laug, yog li nej yog zaj nej loj tshaj kuv ces nej sim ua ntej. Ces tus dab laug hlob thib peb hnav kiag cev ris tsho tooj ris tsho hlau, nqa loo rab tuam tshij, siav si nqa loo rab ntaj, ya plaws tib ntaj tus ntoo txog nrab kiag, tig loo tib tuam tshij pob tsuas nrov doog daws, ya plaws rov qab tsaws ntua. Kuv zog li no xwb lauj, nej cov yau seb nej pom ho muaj zog qhov twg ntxiv. Ces tus dab laug zaj nrab hnav tsuag tsuag ris tsho tooj ris tsho hlau, nkaus hlo tuam tshij nkaus hlo ntaj, ya plaws txog ntua tib ntaj tus ntoo nyuam qhuav mus li ib nyuag dos xwb, tig loo tib tuam tshij pob tsuas tawg nrov deeg daws xwb, ya plaws rov qab tsaws ntua hle tsuag tsuag ris tsho tooj ris tsho hlau. Ob tug me kwv, kuv zog tag li no lawm na, es seb neb zog ho zoo li cas xwb. Yog peb zog zoo li no xwb ces peb yuav mus tsis tso tsis tau Muam Ntxawm thiab tso tsis tau kuv tij laug nkawd. Ces tus dab laug zaj yau hnav kiag ris tsho tooj ris tsho hlau, khaws nkaus tuam tshij khaws nkaus ntaj, ya plho tib ntaj tus ntoo nyuam qhuav nti tawv hlo xwb, tig loo tib tuam tshij phab niag pob tsuas phab vaj txho tshauv thwm xwb twb tsis deeg lawm thiab, ya plaws tsaws ntua quaj kiag, Kuv zog li no thiab xwb ob tug tij laug thiab yij nraug ntsuag, ntshe kuv yuav mus tso tsis tau Muam Ntxawm. Ces peb tus dab laug zaj txawm hais tias, Yij nraug ntsuag, peb zog tag li no lawm na, ntshe peb yuav tso tsis tau Muam Ntxawm, tshuav koj xwb. Yog koj tsis tau, koj zog tsis tau thiab ces ntshe peb yuav mus tso tsis tau Muam Ntxawm, ntshe peb yuav rov qab. Rov qab los kuv txiv yuav cem peb, kuv txiv yeej tias peb lawv qab tuaj seb puas pom koj, peb mus pab kom tau Muam Ntxawm thiab tij laug nkawd. Es peb zog zoo li no xwb ntshe peb yuav mus tua tsis tau Thoj Kub, es peb yuav muab tsis tau Muam Ntxawm rov qab ces tshuav koj xwb lauj. Ces nraug ntsuag quaj dhev tias, Dab laug, nej tej tus niag loj tag npaum li nej es kuv twb tsis luaj nej tus ntiv tes rwg qab, es kuv zog yuav ua cas luaj li nej, es kuv yuav cas mus pab tau Muam Ntxawm hais tias yog kuv poj niam no los ntshe kuv yuav cas pab tsis tau, es ntshe kuv zog yuav tsis npaum nej. Peb tus dab laug zaj tias, Yij nraug ntsuag, kuv txiv yeej xaj ntsees tseg lawm ces txawm li cas los sim seb koj zog luaj li cas thiab. Txawm li cas los peb sib kom txhua tso, yog tias tsis tau no ces peb mam rov qab mus sab laj rau kuv txiv. Ces nraug ntsuag xav xav tag ces nraug ntsuag thiaj nkaum hlo cev ris tsho hlau hnav kiag, nraug ntsuag qaim loo rab ntaj, nkaum hlo rab tuam tshij, ya plaws tib ntaj tu ntoo tu nrho nrov vooj nram kwj ha lawm, tig loo tib tuam tshij pob tsuas tawg ntoo ntawg dig dawg rau nram kwj ha, ya plaws rov nus los txog ces dab laug luag npuaj teg ntsuag qees, Yim nraug ntsuag, ua cas koj nyuag me tag npaum li no koj zog yuav loj ua luaj li no? Ces ntshe koj thiaj yuav mus tua tau Thoj Kub, koj thiaj yuav mus pab tau wb muam ntxawm thiab wb tij laug rov qab xwb. Ces yog li no koj zog loj tag npaum li no ces cia koj mus na, es peb nyob saum no zov koj, es koj nqis lub qhov tsua no lawm pob hauv na, mas hauv yog zaj teb zaj chaw na, koj nqis mus hauv mas Thoj Kub thab ham coob coob na, mas peb qhia tswv yim rau koj. Thoj Kub no muaj peb txheej thab ham na, zov Thoj Kub, mas Thoj Kub yeej txeeb peb muam ntxawm los mas peb yog ua tsov ua rog los mas Thoj Kub thab ham coob heev. Mas koj mus yog thab ham thawj lub rooj vag thab ham zov kev, es thab ham tsis pub koj mus, thab ham tias koj yuav tuaj mus dab tsi Hmoob qhuav tawv no mas, koj hais tias koj thiab Thoj Kub no yog phooj ywg, niaj hnub taug dej noj ntses ua ke, Thoj Kub yuav tau poj niam lawm, es Thoj Kub ua npav caw koj kom tuaj mus nrog Thoj Kub koom dej koom cawv no ces, koj hais li no ces thab ham thiaj tso koj kev mus na, es koj thiaj mus txog txheej thab ham twg los koj nco ntsoov hais cov lus no xwb. Ces ntsuag quaj quaj tag nrho, cov me dab laug, kuv me tag npaum li no tab sis nej ho hais tias kuv zog loj dua nej no no ces ua li nej hais los ua li nej hais, txawm zoo li cas los nej nyob saum no tos kuv tso, ces kuv mam mus. Ces cov dab laug tias, Yim nraug ntsuag, koj hnav cev ris tsho hlau no thiab nqa rab ntaj thiab nqa tus tuam tshij no mus tua Thoj Kub ntag na. Ces ntsuag xav xav ces ntsuag thiaj hnav cev ris tsho toom ris tsho hlau, ntsuag nqa rab tuam tshij thiab qaim kiag rab ntaj ces ntsuag nkag kiag hauv qhov tsua ua ciav ntsuag mus txog txheej thab ham tom ntej no sawv ua phiaj viav mas rooj vag mas nrov nrij nrawj xwb, rab ntaj nyob hauv rab riam nyob saud leej twg nkag ces caj dab tu nrho xwb. Thab ham nthe tawg ntho, Hmoob qhuav tawv, koj puas paub teb chaws ua tsov ua rog loj tag npaum li no koj tuaj dab tsi? Koj rov qab lauj. Ntsuag, Cov npawg, thov nej, kuv tsis muaj hauj lwm dab tsi os, tab sis kuv tij laug npawg Thoj Kub hnov hais tias nws yuav tau poj niam lawm no, nws sau ntaub sau ntawv tuaj ua npav xwm rau kuv hais tias xiab 59 tom ntej no nws yuav koom dej koom cawv es kom kuv tuaj mus ntsib nws es yuav tuaj nrog nws koom dej koom cawv wb sib hlub heev, nws kom kuv tuaj es kuv thiaj tuaj xwb os. Yog Thoj Kub hais li los? Thoj Kub hais li, yog li ces mus tau. Koj ib leeg xwb os? Ib leeg xwb os. Tsam pam nraug ntsuag dhau plaws lub rooj vag thib ib txog ntua lub rooj vag thib ob, thab ham sawv nkaum ntsuv riam rab hau ntaj nyob saud, thaiv nkaus txiav ntsuag caj dab. Hmoob qhuav tawv, koj tuaj mus dab tsi? Teb chaws ua tsov ua rog loj tag npaum li no es koj yuav tuaj mus dab tsi? Ces ntsuag tias, Cov npawg, nej txhob ua nyuaj rau kuv, vim kuv tuaj no yog npawg Thoj Kub nyob qab dej tau poj tau sev, nws ua ntaub ua ntawv caw kom kuv tuaj nrog nws koom dej koom cawv hnub 59 tom ntej no no, es kuv tuaj xwb os. Yog li los yog li ces mus tau mas. Ntsuag dhau plaws lub rooj vag thib peb lub thib ob, txog ntua lub thib peb ntaj nyob saud, riam nyob hauv, thab ham sawv nkaum ntsuv thaiv nkaus ntsuag tsis pub ntsuag mus. Hmoob qhuav tawv, koj tuaj mus dab tsi? Tsov rog loj tag npaum li no, ntuj ua tsov teb ua rog, koj puas paub ntuj qee tog ib tog no koj tuaj dab tsi? Tsis pub koj mus. Ntsuag tias, Cov me npawg, nej txhob ua nyuaj rau kuv, kuv tuaj no yog vim kuv Thoj Kub wb yog kwv tij kwv npawg. Thoj Kub yuav tau poj niam, Thoj Kub ua ntaub ua ntawv npav caw kom kuv tuaj nrog nws koom dej koom cawv xiab 59 tom ntej no. Nws yuav koom dej koom cawv no, nws caw kuv es kuv tuaj koom nws no es kuv thiaj tuaj xwb os. Yog li los ces ntsuag dhau plaws ob lub rooj vag thib peb, ces mus txog ntua lub tw tsua ua ciav Thoj Kub sab sab, Thoj Kub coj Ntxawm los thiab ua tsov ua rog mus ntaum teb ntaum chaw txeeb tau Ntxawm thiab txeeb tau tus tij laug coj, Ntxawm tus nus coj los kaw rau tom toj tsua, ho Ntxawm ces coj los txog ces tso Ntxawm nyob ntawm tw tsua. Ua ciav mus txog Ntxawm zaum caug ntawm tw tsua, Ntxawm ua ua paj ntaub. Ntxawm thiab Ntsuag nkawd niam thiab txiv yug hlob luaj li ntawd yeej tsis sib pom tsis sib paub. Ntxawm pom dheev rau Ntsuag xwb, Ntxawm txawm sis quaj las tias, Ntsuag, koj tuaj txog lawm los? Ces Ntsuag twb tsis paub dab tsi, Ntsuag tias, Kuv tuaj txog lawm. Ntsuag, koj tuaj lawm ces koj pab kuv rov qab no, kuv txiv yug peb cuaj leej tub, yug peb xya leej ntxhais, yug kuv yog neej. Kuv txiv mus rho ntawv tsuam kab tob saib hais tias kuv yog koj poj niam, es kuv txiv sau ntaub sau ntawv tuaj nrhiav koj, Thoj Kub siab phem lim hiam, Thoj Kub tuaj txeeb kuv los lawm, coj kuv los nyob qhov no, muab kuv tus nus kaw rau tod. Yog koj tuaj txog lawm koj pab kuv thiab pab kuv tus nus, yuav nrog koj rov qab. Ces Ntsuag thiab Ntxawm nkawd quaj sib qawg quaj sib qawg, Ntsuag quaj quaj tias, Ntxawm, kuv twb tsis paub koj, cas koj ho paub kuv? Kuv niam kuv txiv yug kuv, niam txiv tuag tag, kuv nyob ua dab ua tsov luag nruab zoov nruab tsuag xwb, cas koj txawm sis ho paub kuv? Ntxawm tias Ntxawm yeej paub, Ntxawm quaj quaj tias Ntxawm yeej paub Nraug Ntsuag. Ces ob tug quaj sib qawg quaj sib qawg tsis nco qab mus tua Thoj Kub lauj. Ces Ntxawm hais li no, Ntsuag, koj sim mus xyuas Thoj Kub na, Thoj Kub yog tus pw tom tw tsua tod, tus loj loj luaj nkaus lub niag kam tham liab hos, taub hau luaj mej loos hos, qhov muag luaj nkaus khov tsom teeb hos, tus niag zaj pw cuaj che tod ntag na, Thoj Kub yog niag ntawd ntag na. Mas koj mus xyuas es koj mam rov qab los saib yog ua li cas koj thiaj pab tau kuv. Ces Nraug Ntsuag khiav los mus xyuas, ub, tib tug zaj mas loj tsis loj ua nplai zim hos luaj nkaus kam tham liab hos, taub hau luaj nkaus mej loos hos, qhov muag luaj nkaus khov tsom teeb, tab sis tsaus tsaus zog tsis nti kiag. Ntsuag rov los nrog Ntxawm nyob, nkawd rov qab sib tham dua. Ces ob tug sib qawg quaj sib qawg quaj, Ntsuag tsis nco qab mus tua Thoj Kub ces ua ciav ya plaws ib tug me noog liab liab tsaws ntua saum Ntsuag taub hau, quaj cem Ntsuag, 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 zoj zeeg mas Ntsuag, sab laj pab maj tim txwv xyuas laij khwm lwb mas Ntsuag. Ntsuag, maj tsuag tsuag mas Ntsuag, pab maj tim txwv xyuas laij khwm lwb mas Ntsuag. Ntsuag ntsia dheev tus noog ya plaws lawm. Ntsuag xav zoj, ntshe yog niam pog txiv yawg los txhib kuv ntag, yog kuv tsis nco qab mus tua Thoj Kub lawm. Ntsuag thiaj li nkaus hlo rab tuam tshij, hnav kiag cev ris tsho hlau, nqa loo rab ntaj, nqa loo txog ntua tom tw tsua, tib ntaj Thoj Kub caj dab tu nrho, tib tuam tshij Thoj Kub taub hau teeg ntsoog ntxaws. Ntsuag rov los txog, Ntxawm hais tias, Ntsuag, tshuav kuv tij laug thiab na, Thoj Kub muab kaw rau daim niag lag zeb loj loj sab hauv, mas koj pab kom tau kuv tij laug thiab, tab sis ib pliag saum no Thoj Kub yuav nti na, es koj coj kuv tawm saum qhov zeb qhov tsua tso es koj mam rov qab los pab kuv tus nus. Ces Ntsuag tsawv nkaus rab ntaj nqa hlo yuav mus tua Thoj Kub, txheej thab ham tom ntej os, Ntsuag xub tuaj caj dab tu tag nrho. Ntsuag kwv kiag rab ntaj saum xub pwg, cov thab ham nruab nrab caj dab tu tag nrho. Thaum Ntsuag tua kiag Thoj Kub, cov thab ham txheej tib peb caj taub hau tu tag nrho, thab ham tuag tag nrho du lug. Ces Ntsuag tsawv nkaus Ntxawm tes, xa Ntxawm ceev ceev nto plaws saum yaj ceeb no ces Ntsuag nqis loo hauv qhov tsua rov qab mus pab tus dab laug hauv ces xa Ntxawm los rau cov dab laug saum no ces Ntsuag nqis loo rov qab rau hauv ces Thoj Kub huaj cheej ces Thoj Kub nti ces nyob rau qab ntuj ntiaj teb ces nrov doog diaj cuag sab dab zag nroo, toj zeb toj tsua ces pob tog pw lug ces cov dab laug nyob saum no ces hais tias yog Thoj Kub, yog Ntsuag nqis mus txog hauv, Thoj Kub thiab Ntsuag nkawd sib ntaus sib tua no ces cov niag dab laug zaj saum no tsis tsim txiaj ces lawv ntshai ces lawv dov zeb dov tsua rhaws qhov tsua tas lauj, muab Ntsuag kaw rau hauv lawm ces Thoj Kub nti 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 tau xya hnub ces tus dab laug zaj uas Thoj Kub muab kaw rau hauv nruab tiv hauv daim lag zeb, yeej dab laug zaj nyob hauv twb paub hais tias yog Ntsuag tuaj tua Thoj Kub lawm. Ces tus dab laug zaj hlob Thoj Kub muab kaw rau hauv nruab tiv hu hu hais tias, Yij Ntsuag, puas yog koj? Ces Ntsuag teb tias, Yog kuv kawg dab laug. Yij Nraug Ntsuag, niag Thoj Kub nti nti na, es koj txav lawm pob tom tw tsua es koj nkaum zoo zoo ib tsam Thoj Kub nplawm rau koj. Ces ntsuag tias, Ua li os. Ces ntsuag khiav mus nkaum pob tom tw tsua ces Thoj Kub nplawm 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 nti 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 tom roob zeb tsuas ua zog khooj ces nti tau xya hnub. Ces Thoj Kub tuag tu siav. Ces Thoj Kub tuag tu siav ces tus dab laug thiaj li mas saib Thoj Kub nti nti ntsiag lawm ces tus dab laug thiaj li hu rau ntsuag tias, Yij Ntsuag, koj puas tseem nyob? Ntsuag tias, Dab laug, kuv tseem nyob kawg. Yij Nraug Ntsuag, niag Thoj Kub tuag tu siav lawm na. Ntsiag to li no tsis hnov Thoj Kub nti ces Thoj Kub tuag tu siav lawm. Yog koj tshaib plab no no ces koj mus hlais niag Thoj Kub ib daig nqaij coj los ci, koj ua mov koj noj tag kom koj muaj zog. Tau xya hnub no koj tsis tau noj mov ntshe koj tshaib plab heev lawm. Es koj mus hlais Thoj Kub ib daig nqaij los ci koj noj, ua mov koj noj tag no ces koj mam los tso kuv es wb mam mus tsev. Ces Ntsuag thiaj mus hlais Thoj Kub ib daig nqaij los ci os, hais mov noj tag ces ua tias tus dab laug tias, Yij Nraug Ntsuag, koj lawm tom pog tom tw tsua na, Thoj Kub muaj ib tug nqaj hlau loj loj nyob tom tw tsua, mas koj kwv tus nqaj hlau ntawd coj los nyom daim lag zeb no mas kom daim lag zeb no rua mas kuv thiaj tawm tau. Ces ua ciav Nraug Ntsuag khiav los txog tom tw tsua, muaj ib tug niag nqaj hlau loj luaj plab hloob nyob tod. Ntsuag luag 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 ntog luag ntog los av tas, hnyav li hnyav, ib zaug mas txav li ib nyuag dos xwb. Ntsuag luag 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 ob peb xuab moos mam los txog. Ces Ntsuag tias, Dab laug, niag ntoo niag nqaj hlau no hnyav tag npaum li no kuv twb nqa tsis sawv li es kuv yuav ua cas thiaj li tso tau koj? Ntsuag tias, niag dab laug tias, Yij Nraug Ntsuag, koj maj mam muab tus nqaj hlau koj luag kom los twb rua daim lag zeb no, koj maj mam muab xiab kom nkag hauv no ces koj tuaj pem nyom ces daim lag zeb no nrov dawg ces thib plho ces kuv tawm tau. Ces Ntsuag maj mam muab niag nqaj hlau luag luag los twb rau tsij tau khov khov ces Ntsuag tuaj pem tsaj ces tsis ua zog ib qho li, nyom tsis tau daim lag zeb twb tsis nti li ces Ntsuag tias, Dab laug, nyom qhov twg los tawv tag npaum li no, daim niag lag zeb twb tsis ua zog li, kuv yuav cas tsa tau koj, yuav cas tso tau koj? Ces tus dab laug hais tias, Yij Ntsuag, xyov koj luaj koj li cas kuv tsis pom koj, tab sis koj twb tua tau Thoj Kub ne, cas koj ho tso tsis tau kuv? Es thaum koj tua Thoj Kub ne, ua twb muaj neeg pab koj ne, ua koj tso kuv no txawm yuav tsis muaj tus twg pab koj li. Es koj muaj niam muaj txiv es hu koj niam koj txiv pab koj mas Yij Ntsuag. Ces Ntsuag nco dheev txog, Ntsuag khiav los tom tw tsua, Kuv niam thiab kuv txiv, nej nyob qhov twg os? Hnub no huab tais Thoj Lis qaum ntuj yug xya leej cuaj leej tub, yog zaj xya leej yog ntxhais. Saib ntawv tsuam khaub tob hais tias ntxhais ntxawm yog kuv poj niam no. Hnub no Thoj Kub tuaj txeeb lawm, kuv tuaj tua tau Thoj Kub tuag lawm. Tab sis Thoj Kub muab kuv dab laug zaj kaw rau hauv no, es kuv yuav mus tso kuv dab laug es thov nej nqis tuaj pab kuv. Ntsuag hu zoj ob peb suab tag nrho, Ntsuag rov loo los txog nkaus hlo tus kav hlau na ua ciav sib kha li tus tog pas lawm xwb. Ntsuag thiaj li muab tiag tus kav hlau nyom kiag daim niag lag zeb, ib nyuag nyom xwb no nrov dawb vij voog rau nram kwj ha lawm. Niag dab laug zaj tawm plaws los luaj nkaus li Thoj Kub thiab. Luaj nkaus yav niag ka tham liab os, taub hau luaj mej loos os, qhov muag luaj khob. Thoj Kub, niag dab laug tawm plaws los Ntsuag quaj ntaug tes ntaug taw khiav loo tom tw tsua. Niag dab laug puag nkaus Ntsuag, Yij Ntsuag yog Yij Ntsuag, kuv xav tias koj tuaj tua tau Thoj Kub, koj niam luaj lub niag hauv roob no cas koj twb tsis luaj kuv nyuag ntiv tes, ces koj tua tau Thoj Kub thiab. Ces txhob ntshai, txhob ntshai, yog kuv xwb, txhob ntshai. Ces quaj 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 plhws plhws Ntsuag taub hau tag, ces muab Ntsuag hu hu plig tag, ces ob leeg los nyob zoj ib pliag. Ces Yij Ntsuag, koj twb tso tau kuv tawm lawm ces wb mus tsev. Ces xyuas qhov zeb qhov tsua na, cov niag dab laug saum no ntshai tias Thoj Kub thiab Ntsuag nkawd sib tua hauv no ces lawv dov zeb dov tsua txhawv qhov tsua tas lawm ces tawm tsis tau lauj. Ces tus dab laug rov qab los txog ces tus dab laug hais rau Nraug Ntsuag hais tias, Yij Ntsuag, cov niag tsov tom dev tsis tsim txiaj ntawd, koj tua Thoj Kub nti ntshe lawv xav tias Thoj Kub neb sib ntaus sib tua no ces ntshe lawv ntshai ces lawv dov zeb dov tsua txhawv qhov zeb qhov tsua tag lawm wb tawm tsis tau na. Tab sis koj txhob poob siab, es kuv hais li no rau koj, wb yeej yuav tsum nrhiav chaw mus kom txog kuv muam ntxawm thiab txog kuv niam thiab kuv txiv lawv. Tab sis kuv hais li no zab laj rau koj seb koj yuav pom zoo li cas. Yog wb mus nruab deb no mas peb hlis xwb mas wb thiaj tawm nruab nqhuab na. Yog wb mus nruab nqhuab mas peb xyoos mas wb thiaj txog kuv txiv lawv, ua koj yuav yeem qhov twg? Ces Ntsuag xav xav, Ntsuag tias, Dab laug, yog wb mus nruab nqhuab peb xyoos thiaj txog, yog wb mus nruab deg peb hlis txog no ntshe wb yeem mus nruab deg. Ces dab laug thiaj tias, Yij Ntsuag, yog koj hais li no ces cia wb mus nruab deg mus na. Yog wb mus nruab nqhuab mas peb xyoos thiaj txog, yog wb mus nruab deg ces peb hlis wb txog lawm. Yog li no koj pom zoo no ces wb mus nruab deg no no ces koj nkag los nyob saum kuv lub yim pliaj no, es koj los caij kuv taub hau, koj nyob saum kuv lub yim pliaj no, koj qaws kuv cov txoob na, koj tua khov kho kuv cov txoob no ces kuv ua li cas kav liam kuv na, mas thaum twg kuv tawm nruab nqhuab mas wb mam mus tsev. Ces Ntsuag tias, Ua li los ua li dab laug. Ces Ntsuag thiaj nkag kiag rau saum tus dab laug zaj hlob cov txoob ces Ntsuag qaws kiag cov niag txoob los khi Ntsuag khov kho ces tus dab laug nrov si rau hiav txwv, mus pov qab dej nruab hiav txwv tau peb hlis ces nyuam qhuav tawm plaws tim ntug xwb twb tsis tau mus txog tsev, nyuam qhuav tawm plaws tim nruab nqhuab xwb, tau peb hlis tawm plaws nruab nqhuab. Ces tus dab laug, Yij Ntsuag, zaum no wb tawm nruab nqhuab lawm, kuv xav tias peb hlis wb txog tsev tab sis peb hlis wb nyuam qhuav tawm nruab nqhuab xwb ces sab kuv heev lawm ces Yij Ntsuag wb pw ib hmos. Ces Nraug Ntsuag thiab Nraug Ntsuag tus dab laug zaj nkawd pw ib hmos pov tim nruab nqhuab, tag kis tshav ntuj tuaj ci puv ntas, ces tus dab laug txawm hais li no, Yij Ntsuag, no koj so es sab sab kuv es kuv da dej tso wb mam mus. Ces Ntsuag tias, Ua li mas dab laug, koj ua tshais tso kuv mus da dej tso. Ces Ntsuag rau lauj kaub ua tshais noj ces tus dab laug mus da dej ces dab laug mus txia ua ib tug me zaj liab liab sawv nto ntuj plaws ces Ntsuag ntsia ntsia no, ua cas sawv ib tug zaj liab liab nto ntuj plaws. Ntsuag hnav kiag Ntsuag cev ris tsho, tshuav nkaus hlo rab ntaj nkaus hlo rab tuam rhis ya plaws yuav mus tua niag zaj ntawd dua ces ya plaws mus yuav luag txog tus dab laug nthe teeg rov, Yij Ntsuag, Yij Ntsuag, koj txhob tua kuv, yog kuv xwb os, yog koj tua kuv mas koj mus tsis txog ntawm li na. Ub, dab laug, kuv tsis paub tias yog koj, kuv xav tias ib tsam muaj neeg siv tom txiv rau koj es kuv tuaj pab koj xwb. Ces ob tug rov qab los txog tsev los txog noj tshais tag, ces tus dab laug tias, Yij Ntsuag, koj sawv saum kuv lub yim pliaj no na, es kuv rov qab ua ib tug me zaj liab liab sawv kom nto ntuj plaws es koj ntsia pog pem qaum ntuj uas yog pom ib thaj me chaw dawb paug luaj li lub xib teg los kav liam, luaj li daim sev los kav liam, yog pom ib qho ci ci dawb paug ces qhov ntawd yog peb liaj ia teb chaws, yog peb kuv niam kuv txiv liaj ia teb chaws, yog vaj yog tsev na, mas wb mus wb tsis ntsees mus qhov ntawd ntag. Ho yog tias tsis pom mas xyov tseem nyob qhov twg. Ces Ntsuag tias, Dab laug, yog koj hais li ces ua li los ua li. Ces Ntsuag nce zaum saum tsam taub hau ces zaj ua ib tug zaj liab liab sawv nto ntuj plaws ces ua ciav Ntsuag ntsia pog pem hauv ntuj no pom ib qho dawb paug luaj nkaus daim sev. Ces Ntsuag tias, Dab laug, tsis pom qhov twg kiag tab sis pom ib qho dawb paug ci ci luaj li daim sev. Yij Ntsuag, qhov ntawd yog kuv txiv liaj ia teb chaws, yog kuv txiv lub tsev ntag. Ces koj twb pom li ntawd ces cia wb mus lauj no ces zaj thiab Nraug Ntsuag nkawd rov qab los saum nruab nqhuab tau peb hlis ntxiv, ces thiaj los txog rau huab tais Thoj Lis lub liaj. Ces zaum no los txog nram liaj lawm lauj, ces huab tais Thoj Lis tus tub hlob zaj ntawd txawm hais rau Nraug Ntsuag tias, Yij Ntsuag, zaum no los txog peb liaj ia teb chaws, los txog kuv txiv lub liaj lawm, ces wb txhob mus lawm na. Wb nyob ntawm liaj no, ces kuv mus nug kuv txiv, yog kuv txiv hais tias kuv txiv tseem muab muam ntxawm rau koj li kuv txiv hais no ces kuv wb mam mus tsev. Ho yog kuv txiv lam dag wb xwb es kuv txiv tsis muab muam ntxawm rau koj no no ces kuv coj koj mus nrhiav poj niam rau koj tso kuv mam mus tsev. Ces Ntsuag tias, Dab laug, ua li ntawd, nyob ntawm koj xwb, koj hais li cas ces ua li ntawd. Ces Ntsuag thiab huab tais Thoj Lis tus tub hlob zaj ntawd nkawd los nyob nram huab tais Thoj Lis lub liaj. Thawj hnub huab tais Thoj Lis noj tshais, huab tais Thoj Lis tua xya phom, Ntsuag thiab tus dab laug nkawd tua tsib phom. Ces huab tais Thoj Lis npaj, cas leej twg tua phom lwv kuv ne? Tag kis tom qab raws qab ua tshais noj, huab tais Thoj Lis tua tsib phom, Ntsuag nkawd tua peb phom. Ces huab tais Thoj Lis, Tub mab tub qhe na, xyoo no phem niaj tsiv xyoo na. Thaum huab tais Thoj Kub yuav tuaj txeeb me ntxhais ntxawm thiab yuav txeeb kuv tus me tub hlob, es thiaj muaj teb chaws tuaj twv kuv tuaj ua tsov ua rog kuv zaum no xyov yog tshwm txheej dab tsi. Nej thij thab ham thij teeb toom muas na, nej nqis mus xyuas seb yog tus tsim tseeb dab tsi. Kuv ua neej laus li no cas xyoo no ho muaj neeg tuaj twv kuv thiab. Uas twb txeeb me ntxhais ntxawm mus twb txeeb kuv tus tub mus lawm, nej mus coj tau me ntxhais ntxawm rov los lawm. Es Ntsuag thiab kuv tus tij laug nkawd, tus tub hlob nkawd ntshe nrog Thoj Kub ua tsov ua rog nkawd twb tuag tag lawm, ua cas xyoo no leej twg tseem hais tuaj twv kuv li no? Ces tag kis tom qab huab tais tua peb phom nkawd tua ib phom lawm xwb. Ces huab tais tsis tso siab ces huab tais thij teeb toom muas ces tub pab tub qhe nqis tuaj. Ua ciav tuaj txog nram liaj no nkawd nyob nram liaj tsev liaj, ces ua ciav yog Nraug Ntsuag thiab yog huab tais Thoj Lis tus tub hlob xwb. Ces tuaj txog tuaj tham tham tas ces tus huab tais Thoj Kub tus tub hlob txawm hais li no rau cov tub mab tub qhe, tub mab tub qhe, nej rov mus tsev na, tua phom lwv kuv txiv no yog wb xwb, tsis muaj txhwm txheej dab tsi. Nej mus hais rau kuv txiv hais tias wb los txog kuv twb coj Yij Ntsuag Ntsuag wb twb rov los txog qhov no lawm. Es yog kuv txiv tseem muab muam ntxawm rau Yij Ntsuag Ntsuag li kuv txiv cov lus kuv txiv hais no no ces wb los tsev. Ho yog kuv txiv lam hais xwb kuv txiv tsis muab muam ntxawm rau Yij Ntsuag ua poj niam no no ces kuv yuav coj Yij Ntsuag Ntsuag mus nrhiav poj niam rau Yij Ntsuag Ntsuag so kuv mam los vim Yij Ntsuag Ntsuag tuaj tso tau kuv lawm. Ces tub mab tub qhe tias ua li los ua li. Ces tub mab tub qhe khiav khiav rov qab los txog, huab tais Thoj Lis, tus tua phom lwv koj ntawd yog koj tus tub thiab yog Ntsuag Ntsuag nkawd xwb ntag. Nkawd hais tias nkawd tua phom lwv koj kom koj paub xwb, es koj tus tub muab xov los hais tias kom los hais rau koj, txiv huab tais, yog koj tseem muab muam ntxawm rau Ntsuag Ntsuag ua poj niam raws li koj cov lus no no ces nkawd los tsev. Ho yog koj tsis kam, koj lam hais xwb koj tsis muab muam ntxawm rau Ntsuag ua poj niam no no ces koj tus tub yuav coj Ntsuag mus nrhiav poj niam kom tau rau Ntsuag tso, mas koj tus tub mam los tsev seb koj hais li cas. Txiv huab tais tias, ua, yuav mus hais dab tsi li ntawd? Kuv yug nej cuaj leeg tub yog zaj xya leej, yog ntxhais, tus thib xya yog neej yog neeg, es thiaj muab tis npe hu ua ntxhais ntxawm, es rho ntawv tsuam kab tob twb tias yog Ntsuag poj niam no Thoj Kub tuaj txeeb lawm xwb, tseem ntes kuv tus tub mus tib si lawm. Yog nkawd ces nej cia li mus tos kom los, tseem yog hais dab tsi li, yog twb los txog nrad kom los tsev, kuv hais li cas lawv yeej ua li ntawd xwb. Kuv yeej muab ntxhais ntxawm rau Ntsuag, rau qhov ntxhais ntxawm no tsis yog zaj yog neej, Ntsuag yog neej, es mus rho ntawv tsuam kab tob twb hais tias yuav coj los tsav Ntsuag lub neej no, kuv thiaj li sau ntawv rau Ntsuag thiaj ceeb teb ceeb chaw los thiaj tuaj txeeb lawm. Kom cia li los, yog li ntawd ces mus tos los no ces tub mab tub qhe rov qab los mus hais tias koj txiv yeej hais tias kom neb mus tsev yeej ua li lus hais xwb yeej tsis pauv li. Ces huab tais zaj tus tub thiab Ntsuag nkawd thiaj los tsev ces, los txog tsev ces thiaj los koom dej koom cawv ces muab ntxawm rau Ntsuag yuav ua poj niam ces huab tais Thoj Lis thiaj li tu ib ntsuag liaj ib ntsuag av rau Ntsuag ces Ntsuag los ua huab tais zaj nrog zaj nyob qaum ntuj lawm ces.